Антон Иннокентьевич Селегеев тӧреен 1926 чылда Пии заимказында, анда даа ол «Хызыл аал» колхоз чиріне кірген. Сағам Куйбышевтегі аал чӧбі полча. Че чуртас тооза чуртап парир Асхыста. 91 частығ ағаа чапчаң хайынарға кӱстенче. Хада хонғанынаң маллар тударға сыданчалар. Ибде ле хайди одырар, хыймыранарға кирек ле. Майых парза, тынанып алча, анаң хатап иб аразынҷа хайыныс пасталча. Антон Иннокентьевич Илбек Адалығ чаа араласчызы полча. Чазы чидіп, 1943 чылда чиит оол Совет Армиязына тартылып, СССР-ның іскеркі хырығларында служба апарған. Тӧреен чирінзер 1950 ле чылда айланған. Улуғ харындазым чаада чат халған. Абам тоже чаада. Абамның тӧрт харындазы полған, я, тоже чаада халғаннар ол, айланмаан. Антон Иннокентьевич хада хонғаны Ольга Ивановнанаң 50 азыра чыл чуртап парирлар. Ооллар-хыстар ӧскіріп, чуртас чолына кир салғаннар. Оларның хайзылары пу тусха тынағға сых парғаннар. Пала-пархалар улуғларын ундутпинчалар, чахсы хабас пирчелер. Пу сӧбіреде ачырғас сағыстары чоғыл. Улуғ частығ ирепчі аарлазып, парсызып чуртапча. Ол молчаливый кізі. Но ол молчаливый даа полза, чуртасха мағат кізі. И тартынчых. И ниме, спортнаң занимался ол. Матап чӱгӱрген ол. Ам чӱгӱрбинче, может, 2 чыл. Да. Ол соох суғдаң, суға сомҷаң. Соох, но часхы суғлар ахчаң уже, от андағ суға. Сӧбіре пазы 51 чыл тоғын салған, чиит тузында туралар пӱдірерге киліскен ағаа. Че улуғ частығ кізіні ӧӧнінде водитель чіли пілчелер. Тӱзімніг тоғызы ӱчӱн аймах сыйыхтарнаң таныхтатхан ол. Антон Иннокентьевич чиит тӧлге турыстығ кӧзідім полча. Піс улуғ частығ кізіні чағдапчатхан Чир-суубыс арачылағҷылары кӱнінең алғыстапчабыс. Хада хонғаныңар Ольга Ивановнанаң часкалығ чуртыңар пик хазыхтығ полыңар.